Persoalan dia, adakah kita boleh panggil dia kafir dan sebagainya. Okay, saya dah bagi tahu tadi in general apa maksud kafir dan sebagainya. Betul ke tak? Sebab itu tanggungjawab untuk menyampaikan Islam itu terletak di bahu semua orang Islam. Okay, saya bagi tahu. Bila kita kata tentang dakwah, apa dia maksud dakwah? Tengok Nabi, bila semua Nabi-Nabi, boleh faham tak? Semua Nabi-Nabi bila mereka diutus di dalam muka bumi ini, mereka menyampaikan dakwah, dia bukannya hanya pergi buat kawan saja dengan non-Muslim lah. Do you get the point? Ada tak Nabi-Nabi datang, saya sebenarnya nak buat dakwah, jadi saya nak buat kawan dengan non-Muslim, saya nak buat program makan-makan dan sebagainya, lepas tu balik. Ya kah? Semua mereka berikan message yang very clear. Islam is the only religion acceptable in the sight of Allah. Inna dina indallahi Islam. Semua mereka dapat tak tentangan? Ya, dapat. Hampir semua mendapat tentangan. Mereka dapat tentangan daripada siapa? Non-Muslim. The non-Muslim. Why? Sebab mereka tengah ubah benda yang telah menjadi norm di kalangan kamu. So kamu pasti akan ada tentangan. Kalau kamu nak hidup tanpa tentangan macam mana? Mampu you punya masalah, you mau sembah apa, you punya pasal, aku buat tak tahu sajalah. Saya, kalau saya nak hidup tanpa sebarang masalah macam mana? Saya pergi, saya jaga saya punya family, saya buat saya punya business, saya buat tak tahu saja, saya duduk rumah. Akan ada problem kah? Lepas ni semua orang akan cakap, Zamri sekarang suruh jadi. Ini macam sudah tak ada lagi cerita apa semua. But that is not the purpose of my life. Yeah, you'll be held answerable in the akhirat. Sekarang ni paling kurang saya kalau jumpa dengan Tuhan, saya boleh bagi tahu, wahai Allah, aku telah sampaikan kebenaran, dia tak mau terima, itu bukan aku punya urusan. Saya punya kerja sudah buat. Do you get the point? Sama juga dengan LGBT tadi. Apabila kita telah buat something, kita telah cuba sedaya upaya kita untuk buat benda ini. Namun kalau orang masih menolak, maka itu bukan lagi kita punya your job urusan. is done. My job is done. Saya menyampaikan dakwah. Boleh faham tak? Tetapi cuma ada orang akan bagi tahu, kenapa you tak buat dakwah macam itu orang? Kenapa you tak buat dakwah macam ini? Kenapa you tak buat dakwah? Saya selalu dapat, kenapa tak buat macam dia? Kenapa saya tak buat dakwah macam dia? Sebab saya bukan dia. Do you get the point? Why I didn't do like him? Because I'm not him. I am me. This is me. So that is why it got you into so much trouble. Yeah. If people think I don't want to get in any trouble, I just have to keep quiet. Yes. Tutup kebenaran. Contoh sama lah macam Nabi kan. Ada tak orang-orang kafir yang offer Nabi? How we want to solve this problem? Okay lah, like this lah. Satu hari you sembah Tuhan aku, besok saya tembak Tuhan you. Boleh faham tak? Itu juga asbab nuzul turunnya ayat tadi, Qul ya ayyuhal kafirun. Aku tak sembah apa yang kamu sembah, dan kamu takkan sembah apa yang aku sembah, dan aku takkan sembah apa yang kamu sembah. Untuk kamu agama kamu, untuk aku agama aku. Sebab apa? Sebab the kafir offer untuk jalan pendamaian. Itu bukan pendamaian. You defeat my purpose. No Muslim in this world can be a good Muslim unless they do dakwah. That's right. That is not, itu bukan apa yang saya cakap. That is what I've been mentioning in the Quran. Boleh faham tak? Seruan dakwah adalah wajib ke atas semua manusia. Do you get the point? Semua orang yang mengaku dia adalah Islam, dia wajib tak sampaikan kebenaran? Yeah, of course. Wajib. Do you get the point? So kalau ada orang bagi tahu, you tak payahlah buat ini benda apa semua, dia tengah buat apa? Dia tengah suruh you don't be a Muslim. Don't do dakwah. Don't do dakwah. That's devilish. Don't do your duty as a Muslim. Do you get the point? Yeah, that's what I heard from Dr. Zakir Naik. Remember, I think the first time we had breakfast together, okay. the incident, this devilish. I was like, wait, what happened? Stopping me from doing dakwah. Yeah, that's devilish.